Halo Mas Bro, Bu Bro, apa kabar? Selamat datang di channel Murda Cruise. Gimana sih cara mindahin game Steam ke folder lain tanpa harus install lagi? Gampang kok. Steam bahkan udah nyediain caranya. Penisilin. Pantengin terus video ini. Kapasitas storage yang terbatas biasanya jadi alasan buat user mindahin banyak file besar ke folder atau storage baru. Hal itu termasuk juga buat game Steam. Tentu aja, biar storage lama nggak kepenuhan. Masalahnya, banyak di antara kita nggak tahu cara buat melakukannya. Yang sering dilakuin, biasanya copy paste folder Steam itu sendiri. Padahal ada cara yang lebih simpel, yang bahkan udah disediain Steam. Di sisi lain, kalian nggak harus update lagi game tersebut saat harus dipindahin. Oke, hal pertama yang perlu kalian lakuin adalah buat dulu Steam Library supaya aplikasi ini bisa ngenali library tambahan yang ada di storage atau folder tempat utama game Steam yang ingin kalian pindahin. Caranya, buka aplikasi Steam dan login lewat akun yang kalian miliki. Kemudian, klik opsi Steam di bagian kiri atas dan pilih setting. Lalu cek di bagian download dan pilih opsi Steam Library Folder. Klik opsi Add Library Folder dan klik drive atau folder baru yang pengen dijadiin tempat instalasi game Steam. Setelah terbuat, saatnya mindahin game Steam. Caranya, buka kembali aplikasi Steam. Lalu cek bagian game library, dan pilih salah satu game yang ingin kalian pindahin. Misal Dirt 5. Maka klik kanan ikon Dirt 5 di sebelah kiri, dan pilih opsi Properties. Cek di bagian local file, dan pilih Move Install Folder. Di sini kalian bisa milih lokasi folder baru, di mana sebelumnya kalian udah buat Steam Library tuh. Pilih folder tersebut. Jika udah yakin, klik opsi Move Folder, dan game bakal secara otomatis dipindahin. Tunggu sampai prosesnya selesai. Catatan penting nih, game yang ingin kalian pindahin wajib di-update dulu. Kalau enggak, game enggak bisa dipindahin lokasi instalasinya. Mudah kan? Meskipun enggak semua kita ungkap, yang pasti semoga bermanfaat. Ciao. Jangan lupa like, subscribe jika kalian suka.